Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт бүгүн биһиги урбаанньыктарга, оройуон предпринимателлэригэр кинилэр болҕомтолоругар таххан турабыт. Бүгүн оройуон оройуон туһунан кэпсиир буоллахха, балаһыанньабыт стабильнай соҕус, повышенная готовность диэн режимҥэ олоробут. Бүгүн хаамай сүрүн сорукпут диэн биһиэхэ кэлиини барыыны хонтуруоллааһын, дьон мээнэ сылдьарын тохтотуу, сыана бородууктаҕа таххыбатын наадатыгар уонна бу санитарнай ирдэбиллэри хонтуруоллааһын буолар. Бүгүн туругунан Ньурба улууһугар оройуон тас өттүттэн 977 киһи кэллэ. Хаамай элбэх киһи Күндээдэҕэ 82 киһи Ньурбачааҥҥа уонна Антоновкаҕа кэллилэр. Бүгүн нэһилиэк салалтата кэлбит дьону үчүгэйдик хонтуруоллуу олорор. Ньурба куораты кэпсиир буоллахха, манна таһыы-параларбыт чуоккай оһуохтар диэххэ наада. Биһиги дьөссө төгүл дьон болҕомтотун тардыахпытын баҕарабыт. Биһиги оройуоҥҥа куттал бу кэлии дьонтон эрэ кэлэр, онон то бары эрэнэммит, хонтуруоллаһаммыт, харыстаһаммыт бу өттүгэр күүскэ үлэ барыахтаах. Сыана туһунан этэр буоллахха, биһиги үс хоно-хоно маҕаһыыннары кэрийэн сыана үрдүүрүн, үрдээбэтин хонтуруоллуу турабыт. Бүгүн биир да маҕаһыын сыанатын үрдэппэккэ олорор. Сорох маҕаһыыннар ити кооператор эҥин курдук дьөссө сорох позиция сыаналарын түһэрдилэр. Оннуттан нэһилиэктэри кэпсиир буоллахха, икки ыйдаах хаппаастарын булунан олороллор. Пекарнялар хайыҥар үлэлиир бурдуктара баар, ону өттүгэр этэҥҥэ оһоҕуспут. То балаһыанньа уустук таххан эрэр бу предпринимателлэр өттүлэригэр бүгүн Ньурбаҕа сэттэ индустриальный предприниматель үлэлии хамсыы сылдьар. Олор икки аҥаар тыһыынча киһи курдук үлэ миэстэтин таһааран олороллор. Бу экономически активнай нэһилиэнньэ сүүрбэччэ бырыһыана. Бу маннык карантиннар уһаатахтарына малый бизнес үрдээҕин хотторуулаах таххаары олорор. Ол иһин бүгүн биһиги оройуон салалтата улуус аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев халаа-халаа предпринимателлэри көрсөн, кэпсэтэн, бүгүн улуус салалтата хайдах гынан көмөлөһөбүтүй диэн расчеттары оҥороллоробут. Ону бу күннэргэ чуоккай биллиэ. То биһиги билэбит, бу предпринимателлэр ыарахан условия түбэстэхтэринэ бары өттүгэр ыарахаттар үөскүөхтэрэ. Оннотон биир этиэххэ наада, биһи предпринимателлэрбит кэтэһэн олорон хаалаары гыннылар, бу ыарыы сотору бүтүө, урукку кэмнэр төннүөхтэрэ диэн. Ол гынан баран, бүгүн Россия учуонайдара ааҕан тураллар, бу ыарыы пига, ол аата саамай чыпчаал, элбэх ыарыы сүүрбэ бэһис апрельга буолуо дииллэр. Ол кэнниттэн аргыый аҕай түһэн, бэс ыйыгар, бэс ыйын ортотун диэки режим баар урукку чөлүгэр түһүө диэн. Кытайдар бу ыарыыны үрдээх дисциплиналаахтык уонна активнайдык киирсэннэр икки аҥаар ыйынан кыайдылар. Онон биһиги чуоккай бүгүн этиэхпитин наада, бэс ыйыгар дылы маннык ситуация бара туруоҕа диэн. Онон бүгүҥҥү Ньурба предпринимателлэрэ маны сөпкө өйдөөн, сөптөөх миэрэни ылыаххытын наада. Бүгүн биһиги эһигини ыҥырабыт, ити продуктовай маҕаһыыннар, ураты маҕаһыыннар на вынос уонна дьоҥҥо доставка күүскэ үлэлиэххитин наада. Ол иһин Алексей Михайлович бу IT-сын, хаҥа тэриллибит IT-центр салалтатын аҕалан хордах биэрэн турар. Бу күннэргэ түргэнник дьоҥҥо доставка электроннай онлайн продажаҕа көмөлөһөххүҥ диэн. Онно биир өйдүөххэ наада ыарыы ааһыы, ол гынан баран биһи дойдубутугар даан дойдуга да улахан кризис иһэр. То биһиги тоҕуона сыллар кризистэрин ааспыт дьоннор эппитинэн хааммытынан билэбит. Бу кризис диэн хайдаҕай диэн бүгүн аналитиктэр этэллэринэн тоҕуона сылларга маарыҥныыр кризис кэлиэ диэн тоҕо диэтэххэ доллар сыаната күүскэ түстэ. Неф күүскэ таҕыста, неф сыаната күүскэ түстэ. Онутун кэлиҥҥи кэмниэ кэнэҕэс бу кэлэр кэмнэргэ бюджет хаччыта кыччаан элбэх сокращениелар барыахтарын сөп. Тутуу аҕыйыа, тиэйэр-таһар үлэ аҕыйыа, дьон продуктаны кыайан ылбат буолуо, онон биһи барытыгар бэлэм буолуохтаахпыт. То туох көмө оҥоһулларын Ньургуяна Михайловна миигин халгыы кэпсиэ, мин эһиэхэ биири туһайан этиэхпин баарабын. Хас биирдии предприниматель Основном бу эдэр дьон биир эрэ дьыаланан хайысханан дьарыктаммакка кризискэ хотторбот хайысханан эмиэ күүскэ ылсан барыаххытын наада. Бүгүн кризискэ хотторбот тыа иһигин условиятыгар биир эрэ отрасль бар. Ол тыа хаһаайыстыбата. Биһиги эһигини сүөһү иитиҥ диэбэппит, сүөһү иитиигэ сир наада, техника наада, сүрдээх улахан үлэҕэ дьоҕур наада. Ол гынан баран бүгүн хаччы бааһынаҕа сытар. Холобура биир бааһына моркуоп олоттоххо миллион икки сүүһү чэпчэкитик таһаараҕыт. Уонна то бүгүн Ньурбаҕа элбэх бааһына быраҕылла сытар. Биһиги специально бу дьыалаҕынан Нюрбинская кормовая компания тэрийбиппит, элбэх техника ыллыбыт, онон ханнык баҕара киһи маннык дьыаланан дьарыктанабын диэтэххэ көмөлөһөргө бэлэм олоробут бүгүн. Оннуттан бу атын товар атыыламмат буолуоту дьон куруук аһыан баҕарар. Уонна күҥҥэ үстэ, ол иһин бары нэһилиэнньэ да өттө бу кэлэр кыстыкка күүскэ бэлэмнэниэххитин наада. Эт ыаната ыарыы, продукта ыаната ыарыы, онон бэйэбит урукку курдук бэйэбит хаһааспытынан олорор кэмнэрбит кэлэн эрэллэр, чугаһаатылар. Онон бүгүн биһиги улуус салалтата бу Ньурба куорат олохтоохторугар түргэнник иһитэр халаанынан дьарыктанаргытыгар кус-хаас, индюк, бройлер чуппускаларын аҕалаары сылдьабыт. Баҕарар дьоҥҥо хайаапкаҕытын птица фабрика салалтатыгар биэриэххитин сөп. Уонна то биһиги бүгүн ыҥырыа этибит ити кролик курдук, коза курдук хайысхаларынан бу кэтэх ыаллар да урбаанньыттар да дьарыктанан барыа этигит. Ону то биһиги эһиэхэ улуус салалтата түгэнинэн туһанан убаастабылбытын биллэрэн туран, бу кэлэн иһэр уустук кэмнэргэ хибилиҥҥиттэн бэлэмнэнэн бары бииргэ үлэлээн, сүбэлэһэн үлэлиэн баҕарар дьоҥҥо биһиги көмөлөһөргө бэлэммит. Онон толкуйдаан бараҥҥыт проектаргытын бизнес-инкубаторга аҕалыаххытын сөп. Ону барыгытыгар бу ыарахан кэмнэри этэҥҥэ ааһаргытыгар бары түмсүүлээх буоларбытыгар, бары бэйэ-бэйэбитин көмөлөһөрбүтүгэр уонна бэйэҕитин харыстаныҥ, ыалдьымаҥ диэн ыҥырабыт.